Hola chicos, hola. Bueno, yo hoy estoy ahí, mi perro se está bañando. Entonces lo quería grabar, porque soy así. Entonces, vamos, chicos, yo soy Timo. Síganme, vamos chicos, síganme. No me corten. Síganme. Ay, abuela, no me cortes la oreja, te lo juro. En second father, car can think and buffer. In the car, think car can find self. Fucking car, self, in Chico. In second. Hola, Ita. Ahora le estamos cortando el pelo. Bueno, volvamos. ¿Cuánto? Ya lo estemos bañando. Oye. Aquí está Timo, el perro más guapo de todo el mundo. Oh, miren mis ojos, soy un chinito. ¡Timo! Bueno, volvemos cuando ya lo estemos bañando. Adiós, Araput. Miren qué lindo perro. Y es el perro más bueno del mundo. Puede ser que no sea el perro más lindo del mundo, pero sí es el perro más bueno. Es un corazón puro. Hola chicos, yo soy Timo. Oh yeah, chaval. Oh yeah. Ay, se fue el sol, chicos. Ay, ¿cuánto sol? ¿Qué está pasando con el sol? Ay. Chicos, y fick, y yo me le con mi Facebook. Mi Facebook. Me le hizo na. ¿Qué está pasando con el sol? Chicos, esperen. Me queda poco tiempo de grabación, entonces voy a cortar. No, mentira. Voy a dejar el video porque si no vamos a estar 7 horas esperando para seguir grabando. Bueno, adiós. Chau, los quiero. ¡Los quiero mucho!